ያላችሁ ወደ ተማሪዎች በዛሬው ዕለት የምናየው የ12ኛ ክፍል የሂስትሪ ትምህርት ዩኒት 2 ጥያቄዎችን አብረን እንሰራለን። ፓርት 2 ማለት ነው። ሶ ዩኒት 2 አፍሪካ ኤንድ ዘ ኮሎኒያል ኤክስፒሪየንስ ፍሮም 1880s ቱ 1960s የሚለው ቶፒክ ላይ 90 ጥያቄዎችን አዘጋጅተናል። እነዚህ 90 ጥያቄዎች ለክፍላችሁ የፈተና ዝግጅት እንዲሁም ደግሞ ለኢንትራንስ ኤግዛም በቀላሉና በአጭር ጊዜ ውስጥ እንድትዘጋጁ ቶፒኩንም አንደርስታንድ እንድታደርጉ የሚያግዙ ጥያቄዎች ናቸው። ሂስትሪ ብቻ ሳይሆን ሌሎች የትምህርት አይነቶችንም ከ9ኛ እስከ 12ኛ ክፍል እያዘጋጀን እንገኛለን። እነዚህንም እዚሁ የዩቲዩብ ቻናል ላይ እንድትከታተሉ እንላለን። አጋዥ መጽሐፍ አዘጋጅተናል። ይሄኛው አጋዥ መጽሐፍ ጥያቄዎችን ከነመልስና ማብራሪያ ጋር የያዘ መጽሐፍ ነው። በርካታ የትምህርት አይነቶችን ከ9ኛ እስከ 12ኛ ክፍል ይህንን መጽሐፍ ጥያቄዎችን ከነመልስና ማብራሪያ እንዲሁም ከሾርት ኖት ጋር የያዘውን መጽሐፍ በሶፍት ኮፒ ወይም በፒዲኤፍ ማግኘት ከፈለጋችሁ እዚህ ጋር በተቀመጡት አድራሻዎች ጻፉልን። ለአሁኑ ወደ ጥያቄዎቹ እንለፍ። 31 what was the primary cause of the Maji-Maji rebellion in the Tanganyika? A. Religious conflict between the Africans and Europeans. B. The imposition of heavy taxes and forced labor in the cotton farms. C. A desire to establish a centralized African state. D. The spread of Islamic influence in the region. B. imposition of heavy taxes and forced labor in the cotton farms ማለት። ስለዚህ የማጂማጂ ሪቤሊየን ወይም የማጂማጂ አመጽ የሚባለው ታንጋኒካ ውስጥ አንደኛው ምንድነው? the rebellion was sparked by the economic exploitation of the Africans particularly through the heavy taxation መኖሩ እንዲሁም ደግሞ forced labor in the cotton farms for the export. 32 what was the significance of the Maji-Maji water in the rebellion? A. It was believed to turn enemy bullets into water. B. It was used to heal wounded warriors. C. It symbolized unity among different ethnic groups. D. It was a traditional ritual for agricultural fertility. A. It was believed to turn enemy bullets into water. Okay. So the Maji-Maji water was spiritual belief ነው። ይሄኛው Maji-Maji water የሚባለው መንፈሳዊ እምነት ሆኖ that provide psychological strength to the rebellions as they thought it was protect them from the German bullets. ይሄኛው ማጂማጂ ወተር የሚባለው ከጀርመኖች ቡሌት የሚከላከልልን መንፈሳዊ ውሃ ብለው የሚያምኑት ማለት ነው። 33 why did the Maji-Maji rebellion lose momentum by 1906? A. The rebels ran out of food and supplies. B. Ethnic differences weakened political unity. C. Germans introduced new agricultural policies. D. British intervened to mediate the conflict. B. Ethnic differences weakened the political unity. Okay. So the rebellion's initial unity began to filter due to ethnic divisions and the Germans reinforced their military presence, so leading to the decline ማለት ነው። 34 what was the long-term impact of the Maji-Maji rebellion? A. It led to the immediate independence for Tanganyika. B. It caused the German withdrawal from the East Africa. C. Resulted in the abolition of forced labor in Africa. D. It inspired later anti-colonial nationalist movements. D. It inspired later anti-colonial nationalist movements ነው። ለረጅም እንትን ምንድነው ኢምፓክቱ የረጅም ጊዜ ኢምፓክቱ የማጂማጂ አመጽ የሚባለው ማለት ነው። በዋናነት አንቲኮሎኒያል ናሽናሊስት ሙቭመንትን ምን አድርጓል? ኢንስፓየር አድርጓል ማለት ነው። So the rebellion demonstrated the potential for African unity
African unity against colonialism, inspiring the future generation of nationalists ማለት ነው። 35 What was the primary goal of British indirect rule in Africa? It assimilates Africans into British culture. B. To administer colonies with minimal European personnel. To promote African self-governance. D. To eliminate traditional African chiefs. B. To administer colonies with minimal European personnel. Okay, so indirect rule was designed to govern vast territories cheaply by using existing African structures and leaders. 36 How did British colonial administration reinforce the tribalism in Africa? A. Emphasizing the and aggregating cultural differences. B. Promoting inter-ethnic marriage. C. By abolishing traditional chiefdoms. D. By encouraging urbanization. A. Emphasizing and aggregating cultural difference. The British highlighted and rigidly defined tribal distinctions to divide and control African populations. 37 What was the main difference between French and British colonial policies in Africa? A. The French focused on economic while the British focused on cultural assimilation. B. The French used direct rule while the British used indirect rule. C. The French abolished traditional chiefs while the British supported them. D. The French prioritized education while the British prioritized infrastructure. B. The French used direct rule while the British used indirect rule ማለት ነው። ኦኬ ሶ ፍሬንች implemented direct law aim to assimilate African into French culture ማለት ነው። ይህ ወደ ፍሬንች ካልቸር አሲሚሌት እንዲያደርጉ ማለት ነው አፍሪካውያን while British relies on indirect rule through local chiefs. 38 What was the French policy of assimilation primarily applied in Senegal, Algeria, Madagascar, Ivory Coast? A. Senegal. The French policy of assimilation was most Senegal, whereas Senegalese were granted French citizenship and political rights. 39 What was a key similarity between French and British colonial policies? A. Both relied heavily on missionary education. B. Both aimed to preserve traditional African culture. C. Both made African chiefs dependent on colonial authorities. D. Both promoted industrialization in their colonies. C. Both made African chiefs depend on colonial authorities ማለት ነው። Okay. So despite differences, both systems undermined the traditional authority of African chiefs, making them tools for colonial rules. 40 What was the primary economic motive for European colonization of Africa? To spread Christianity, to acquire raw material and no market, to establish democratic governments. D. To promote African industrialization. B.
ቱ አኳየር ሮ ማቴሪያልስ ኤንድ ኒው ማርኬት ማለት ነው። በዋናነት የኢሮፒያን ኮሎናይዜሽን የነበረው አፍሪካን በቅኝ ግዛት የያዙት ሮ ማቴሪያል ፍለጋ እንዲሁም ደግሞ ከሮ ማቴሪያል በኋላ በኢንዱስትሪ የሰሯቸውን እቃዎች ለአፍሪካ ገበያ የማቅረብ ፍላጎት ስለነበረ ማለት ነው። 41 which cash crop was dominant in northern Nigeria and Senegal during the colonial period? cotton, palm oil, coffee, cacao. D cacao ነው። cacao was major cash crop in northern Nigeria and Senegal, driving colonial economics in these regions. 42 what was the impact of the compulsory cotton production in French colonies? It caused soil exhaustion and famine. B. It led to increased food production. C. It promoted industrialization. D. It provided living standard for African farmers. A. It caused soil exhaustion and famine. Okay. So forced cotton production diverted land from food crops, leading to soil depletion and famine during droughts ማለት ነው። ስለዚህ በፍሬንች ኮሎኒ ጊዜ ለካሽ ክሮፕ የሚሆነውን ወይም ለፉድ ክሮፕ የሚሆነውን ወደ ለከተን ስለተጠቀሙት ለጥጥ እርሻ ስለተጠቀሙት ድራውት እና የአፈር ለምነት ማጣትን አስከትሏል ማለት ነው። 43 which region was known for its copper mining during colonial period? The Gold Coast, Katanga or Shaba. C. The Jos Plateau. D. Southern Rhodesia. B. ካታንጋ ወይም ሼቫ። ካታንጋ in Belgian Congo was a major center for the copper mining exploited by European companies ማለት ነው። 44 what was the primary role of African chiefs in colonial agriculture? A. It led resistance movements against colonial rule. B. They negotiated trade agreements with European companies. C. They promoted food crop production. D. They managed export plantation using forced labor. D. They managed export plantations using forced labor. Okay, so the Africans chiefs were often kept by colonial authorities to oversee cash crop production using unpaid labor. 45 how did the Great Depression of 1929 እስከ 30 affect African farmers? A. It increased their income due to higher crop prices. B. It forced them to expand cash crop production at the expense of food crops. C. It led to the abolition of the colonial taxes. D. It encourages industrialization in African colonies. B. It forced them to expand cash crops production at the expense of food crops. So falling income and colonial tax pressure compelled African farmers to prioritize cash crops, leading to food shortages and famine. 46 which was the following best define legitimate trade in 19th century Africa? A. Trade excluding slaves and involving foods like palm oil and ivory. B. Trade involving only African products. C. Trade based on legal documents. D. Trade carried out by African kingdoms only. A.
ትሬድ ኤክስክሉዲንግ ስሌቭስ ኤንድ ኢንቮልቪንግ ጉድስ ላይክ ፓልም ኦይል ኤንድ አይቮሪ ማለት ነው። ኦኬ ይሄ ሌጂቲሜት ትሬድ የሚባለው ሪፈርስ ቱ ትሬድ ኢን አፍሪካን ናቹራል ሪሶርስስ ላይክ ፓልም ኦይል አይቮሪ እና ራበር ሪፕሌሲንግ ዘ ትራንስ አትላንቲክ ስሌቭ ትሬድ። ስሌቭ ትሬድን በሸቀጦች የቀየረ ማለት ነው። የሸቀጥ ስንል ናቹራል ሪሶርስስ ላይክ ፓልም ኦይል አይቮሪ እና ራበር ያልነው ማለት ነው። ይህንን ከአፍሪካ ወደ ተለያዩ የአውሮፓ ሀገሮች የመሸጥ ሂደት ነው። ይሄ ሌጋል አይሚን ሌጂቲሜት ትሬድ የሚባለው ማለት ነው ከስሌቭ ትሬድ በኋላ። 47 what was the one major consequence of the shift of the legitimate trade in West Africa? Decrease in European presence, economic collapse of African states, rise of powerful merchants like in African societies, the immediate abolition of all forms of slavery. See, rise of powerful merchant elites in African societies ማለት ነው። ፓወርፉል የሆኑ ነጋዴዎች ነው የወጡ። ዊዝ ዘ ዲክላይን ኦፍ ስሌቭ ትሬድ ስሌቭ ትሬድ ከተዳከመ ከወደቀ በኋላ ሰም አፍሪካን መርቻንትስ አዳፕትድ ቱ ሌጂቲሜት ትሬድ ኤንድ ጌንድ ዌልዝ ኤንድ ኢንፍሉዌንስ ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ጥሬ እቃዎችን እና የተለያዩ ናቹራል ሪሶርሶችን በመሸጥ የተወሰኑ አፍሪካን ሶሳይቲስ ምን ያደረጉበት ራይዝ ያደረጉበት ጊዜ ማለት ነው። 48 which European power was most involved in palm oil trade in Niger Delta during 19th century? Germany, France, Portugal, Britain. Britain heavily engaged in palm oil trade from the Niger Delta driven by industrial demands. 49 how did the concept of legitimate trade justify European imperial expansion? A. Discouraged colonialism through fair trade. B. It showed that Africa could remain independent. C. It provided moral justification to control African markets and resources. D. It was a peaceful collaboration among European and African leaders. C. It provided moral justification to control African markets and resources. Okay. So Europeans used legitimate trade to justify their control over African resources and territories under the guise of economic development. 50 which African kingdom successfully transitioned to legitimate trade in palm oil and maintained political independence for some time? Zulu kingdom, Ashanti kingdom, kingdom of Dahomey, kingdom of Boni. The kingdom of Boni, okay. Kingdom of Boni in Niger Delta was a key player in the palm oil trade and resisted early colonial control. 51 which was the following was a key feature of African resistance to colonial rule? A. Collaboration with rival European powers. B. Sole reliance on diplomacy. C. Both armed resistance and diplomatic negotiation. D. Passive acceptance of European rule. C. Both armed resistance and diplomatic negotiation. Okay. So African resistance combined both armed struggle and strategic negotiation to delay or challenge the colonization. ሁለቱንም ነበረ በጦርነትም በዲፕሎማቲክም ነበረ ሬዚስት እያደረጉ የነበረው የአፍሪካን ኮሎኒያል እንትን ማለት ነው። 52 who led the resistance against Italian invasion in Battle of Adwa in 1896? King Kazulu, Samora, Menelik II, Jomo Kenyatta. C.
ሚኒሊክ ዘ ሰከንድ ነው አይደለ? አጼ ሚኒሊክ ናቸው በአድዋ ጦርነት ጊዜ የጣሊያንን የኢትዮጵያ ወረራ ያስቆሙ እና በጦርነቱ ያሸነፉ ኢትዮጵያን ኪንግ ማለት ነው። ሜኪንግ ኢትዮጵያን ዋን ኦፍ ዘ ፊው አፍሪካን ካንትሪስ ቱ አቮይድ ኮሎናይዜሽን ዋን ኦፍ ሳይሆን ዋን ኦፍ ዘ ፈረስት በቃ ለአፍሪካ ትልቅ ምሳሌ ወይም ተምሳሌት የሆነች ሀገር ማለት ነው። በዛ ወቅት ኢትዮጵያ ጣሊያኖችን በማሸነፍ የጥቁር የበላይነትን ያሳዩበት ጊዜ ነው ማለት ነው። 53 the Maji-Maji rebellion occurred in which modern day country? ታንዛኒያ፣ ኬንያ፣ አንጎላ፣ ሱዳን። ይህ ታንዛኒያ ነው። ማጂማጂ የነበረው በዛ ወቅት የዛሬዋ ታንዛኒያ የምትባለው ሀገር ነች። ኦኬ ፍሮም 1905 እስከ 1907 ድረስ was significant anti-German uprising in what is now ታንዛኒያ የምትባለው ሀገር ማለት ነው። 54 what contributed to the failure of many African resistance movements against European colonization? The lack of European interest in Africa, technological and military superiority of European forces, C. Unity among all African ethnic groups, D. Economic independence of African societies, B. ቴክኖሎጂካል ኤንድ ሚሊተሪ ሱፔሪዮሪቲ ኦፍ ዩሮፒያን ፎርስስ ነው። በዋናነት አፍሪካኖች ያው በቀኝ ግዛት አንገዛም የሚል እንትን ነበራቸው ሬዚስተንስ ዩሮፒያኖችን ማለት ነው። ነገር ግን ይሄ ሬዚስተንስ ወይም ይሄ ተቃውሞ ፌል አድርጓል እና ብዙ የአፍሪካ ሀገሮች በቀኝ ግዛት ተገዝተዋል። ዋናው ምክንያት ምንድን ነው? ቴክኖሎጂካል እና ሚሊታሪ ሱፔሪዮሪቲ ነው። የቴክኖሎጂ እና የሚሊታሪ ወታደራዊ የበላይነት ስለነበራቸው ዩሮፒያኖች ማለት ነው። 55 ሳሞራ ቱሬስ ሬዚስታንስ ቱ ፍሬንች ኮሎኒያሊዝም ዋዝ ቤዝድ ኦን which region of Africa? East Africa, South Africa, North Africa, West Africa? ዲ ዌስት አፍሪካ ነው። ይሄ ሳሞራ ቱሬ ሌድ ሬዚስታንስ ኢን ዌስት አፍሪካ ዌስት አፍሪካ ውስጥ የነበረ መሪ ነው እና ፍሬንችን ምን ያደረገ ነው? ሬዚስት ያደረገ ፓርቲኩላሪ ኢን ኤሪያስ ዛት ናው ጋና ማለት ነው። የጊኒ እና ማሊ አካባቢ የነበረ ነው ማለት ነው። 56 which of the following African leaders adopted Western military tactics and weapons to resist colonialism? A. Taji of Opobo, B. Menelik II, C. Leopold Senghor, D. Kwame Nkrumah. B. Menelik II. Okay. Menelik II modernized his army and used European weapons effectively against Italians. 57 which forms of resistance was used by Herero and Namo people in German Southwest Africa? A. Guerrilla warfare, religious prophecy, C. non-violent protest, D. economic boycott. A. ጉሪላ ዋርፌር ነው። ይሄ ሄሬሮ ኤንድ ናማ ዩዝድ አርምድ ሬዚስታንስ ኤንድ ጉሪላ ታክቲክስ የጉሪላ ታክቲክስ ነበር የተጠቀሙት ማለት ነው። ሊዲንግ ቱ ብሩታል ሪፕሬሽን ባይ ጀርመን ፎርስስ የጀርመኖችን የሚቃወሙበት የነበረ ነው ይሄ ጉሪላ ዋርፌር። 58 which system of colonial rule relied heavily on traditional African rules and institutions, assimilation, indirect law, direct mercantilism? ይህ ኢንዳይሬክት ሩል ነው። ይህ ኢንዳይሬክት ሎ notably used by Britain governing through existing local authorities ሎካሎችን ወይም የሀገር እንትኖችን የሀገራቸውን ራሳቸውን ባለስልጣናት በመጠቀም ነበር በዋናነት የትራዲሽናል እንትን የነበረው ማለት ነው። ኦኬ 59 which colonial power applied to policy of assimilation in its African colonies?
ብሪቴን፣ ጀርመኒ፣ ፖርቹጋል፣ ፍራንስ። ዲ ፍራንስ ነው። ፍራንስ ኤም ቱ አሲሚሌት አፍሪካን ኢንቱ ፍሬንች ካልቸር ኤንድ ሲቲዝንሺፕ። 60 what was the major flaw of indirect rule in Africa? A. It assumed uniformity of African political systems. B. It eliminated African traditional leaders. C. It improved the African education. D. It led to African independence. A. It assumed uniformity of African political systems ነው። ይሄ ምንድነው የኢንዳይሬክት ሮል የሚባለው ማለት ነው። ኢንዳይሬክት ሮል ኦፍን ፌል ቢኮዝ ኮሎኒያል ፓወርስ ሚስአንደርስቱድ ኦር ኦቨር ሲምፕሊፋይድ አፍሪካን ፖለቲካል ስትራክቸርስ። የአፍሪካን የፖለቲካል ስትራክቸር አንደርስታንድ ባለማድረጋቸው የኢሮፒያኖች ማለት ነው ፌል አድርጎባቸዋል። የኢንዳይሬክት ሮል የሚባለው ማለት ነው። ወይም ደግሞ በተዘዋዋሪ መግዛት ነው። በራሳቸው አስመስለው የራሳቸው ዜጋ የገዟቸው እንደሆነ አስመስለው አፍሪካኖችን የመግዛት ሂደት ነው ይሄ ኢንዳይሬክት ሮል የሚባለው ማለት ነው። ኦኬ ፓርት ቱ በዚህ ጨርሰናል። ፓርት ስሪን በሚቀጥለው ይዘን እንቀርባለን። ሂስትሪ ብቻ ሳይሆን ሌሎች የትምህርት አይነቶችንም ለኢንትራንስ ኤግዛም እንዲሁም ደግሞ ለክፍላቸው ፈተና ዝግጅት በአጭር ጊዜ እና በቀላሉ የምትዘጋጁባቸውን ጥያቄዎች እና የተለያዩ ቱቶሪያሎች ከሾርት ኖት ጋር ይዘን እየቀረብን እንገኛለን። ሁሉንም እዚህ የዩቲዩብ ቻናል ላይ ማግኘት ትችላላችሁ። ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ እና ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ ሰብስክራይብ ያደርጋችሁ ቤተሰብ ሆኖ አብረን እንቀጥላለን። አጋዥ መጽሐፍ አዘጋጅተናል። ይሄ አጋዥ መጽሐፍ ጥያቄዎችን ከነ መልስና ማብራሪያ ጋር የያዘ መጽሐፍ ነው። መልስ ጥያቄ ያለው መልሶች ከሾርት ኖት ጋር። ስለዚህ ሌሎችንም የትምህርት አይነቶች ማለት ነው ከ9 እስከ 12 ያሉትንም የአጠቃላይ የትምህርት አይነቶች የያዘ መጽሐፍ ነው። እነዚህን መጽሐፎች በሶፍት ኮፒ ወይም በፒዲኤፍ ማግኘት ከፈለጋችሁ እዚሁ የዩቲዩብ ቻናል ላይ በተቀመጡት አድራሻዎች ጻፉልን። በሚቀጥለው በሌላ ቶፒክ እስከምንገናኝ ሰላም ሁኑ።